Meitei gal a ka in ka lou kihal lha ta na. Lang. Apo kihal lha phe na. Kol na pe kin u, hon khat ni. Atui, atui de. This is somewhere. Where is somewhere is this? Somewhere. Chulai kho hi. In Kukiland. Kukiland kho hi. Monhal village. Turn around. Left side, right side. Left side, right side. Both side. Both side. Together side. Okay, over. Kaprang kani o he ta he. Kaprang. He kanunga he. Thu khat sei nge. Amin, chi thei hi, ane kha lou dim siam nin, Kaprang hi, chula kho min ei poi o. Thei min ei. Thei min Kaprang. Kanung va hi o. Hon khat a dia Kaprang khu front line ga ai kit chu kati. Khairok. Phani hi o, noi na te ni sat lai hi. Ai jang le lo. Over. Over. Okay. Atui, atui de. Amu kha lou mai the na. Amin, amin hoi de chu. Ama hon ani ho ken kan vet de ta. Atui, atui ho. Tui mo mo ngai Salin. Commander pa de le le. Lai ong, lai ong. Tena. Nang pha. Aho, aho, hamdan. Kei vang amu ka neh tha he, te ni amu neh tha. Amu sit la lang na mu kha lou. La ka sit la lang ni ken. Apum, apum cheng a vel jong han ya ma te ni. Ya, ke amu se kilo. Amu ke tu kilo ne. Ni vang hi. Pia sei tai. Dara ka kichoi di te. Ni ni so. Ei, ya ka. Tui mo mo nga. Tot nai ha. Da, i chu nu la ni tho tho ni. Da, tui kai. Chi thei hi, chi mal cha kitu chat ding hi, ai, hap bia ngai hi. Hap bia ngai lou, ima jouse kitu. Ke amu ji ta ya. Kichu lou di, kichu lou di. Lou. Min lou ngan ka le fa to pula ko na. Atui le si kila kit la. Atui ne min ho to. Atui, atui me, tui, tui. Na bo. Na, na di. Pakhat in chi chun bol cha di ha ka veu te. Piti hung kipai dam ti chun. Pakhat. Mukbang. Kei thu mukbang an bol. Hai lang na ka phao. Atui e, ka jong apat nai nalai e, ka ne. La pa u, chil lo tau. Asi ka la ku ni, asi la ko tau. Una ka tu lo dam kiti a. Una ka na ba. Pakhai ni achai ta. Acha gang ni e pakhai. Alo, alo. Lai dampi ham ti rem hoi lang. Dampi hoi lang. Chi Harman dampi hoi lang. Ka off te na. Ka off te. Zunmut, zunmut phat ahi ta hi, zunmut alu pat ta hi. Mathang, mathang. Mathang, mathang. Bana, bana. Julmut jong kilo kit u he tua hi. Ban, bana. Rem. Ini sei nom am lunggel. Pakai ko mial si mo mo te koi nau bo. Hiche hi mial si thou ta chu. Koi nau bo, gollhang mal, gollhang mal mal. Chom sao hen hun bin. Ai, latrine kom lou cha ha lou hi, latrine kom lou cha ha lou hi. Julmut phung. Ei, alo ma lo. Akile tauve. Harman, Harman khumi te ho. Lam tauvin. Tua hi teacher ho vea kache hun hi nungah khat ahoi ahoi me tia. Tua hi Sarlin lamkaina chulai teacher nungah khat aume ti thu kaja kache hun hin. Nungah khat aume. Aho. Tuni hi ipi ti sei diam, theithu kakihol a, kihol chai chai a nungah kiholna. Aban ban a kan hol phei peh uva. Tua hi teacher nu jong kan vet diu hin na. Teacher nu kan vet diu hin chulai chapang ho khu. Chulai khu hi o. Kalhun lang le phatah teacher nu chu kimu le hin kigu thim kap mai thei. Bol tao, bol tao. Nao. Hibang, aya, aya. Ding ta, ding ta, ding ta, na kisukha am? Pasal tah chapa, Kuki chapa. Ka kong ka ga e, na. Nao, na school min u ga sei ti nang, na phu pen e. Ahe he um am na school u? Haotak Phailen School na. Cycle kijilna ding Junior High School. Cycle kijilna ding hi mun um behseh lou tam chulai lah hi namo kijil u. Phailei lah a kijil le kithem vah ham? Koi cycle ni ham nangho lah a hi o? Mi cycle. Acha. Oh. Bol tao le. Acha. Na nal mo mo me na ho. Shaktiman ja na ja u dan he. Ai le kei ni het kha uva mo le. Het kha lou na. Chulai khu na. Duty po a ko mu hian na. Hat hat me le o, hat hat i kap di diu chu. Bol tao, bol tao. Ya, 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 ya. Ash, ash, ash. Cha, chulai hon khat in ball na kick kit. Ball na pe kit u, hon khat in. Chulai hi, ei khat, ka het khel lou le. A kho hung kihal jeh a, chulai kho a kho hung kisem uva, hung cheng u hin na. Chulai kho a hi. A kho kihal lhah phet na, chulai kho a hi. Gam an pe uva, chulai kho a hi hung an chensah u hi min. Naote ho hi. Lungset um thei thei uve. Che houin di ta kilou e. Tua hi. Pakai haosapu. Haosapu hi tua hi ma hi. Mistri pu hilou haosapu jo. Houin di ham nu che? Oh. Houin ding nom tah a kisah uve. Tua hi, Pakeng lam, Pakeng lam, tiu chu, Phailen te jong Pakeng lam ka thah tho. Salen nang in sei ti a kho min hi nang. A kho neipa hi jong le chun. A gamla pen hi jong le chun. Gam a gamla. Amaho hi, iti kisei le, iti khat chek chek ni ana. Chimul pang a ho, pela pana ho, na hung cheng tha oi. Chilang mol langa kona kona. Hung leng doh va. Pana ko, gal la kona chu hung doh va, lai hung va. Ai na lo ho kona ho chang ta. Lai ko tha. Hung leng doh. Nu nang ipi ham na sei chan chu Pakeng lam na ti ta. Na. Khulang Chimul pang langa ka chen u hi jan na. Meitei gal a ka in ka lou kihal lha ta na. Langa hi keng a ka hung jam va, hilai hi Pakeng lam ka tho. Gam nan pi uva. Pakeng lam ti chu a kitha pet na. Abul a pet na, kitha pet. In chen jong, abul a pet na ka kitha pet no. Houbung jong na. Ti hou in ka sa u hi. Cha pat na hi. Ka sa chai teu le, ka sunga thil ho jong. A tha a ka kilam kit diu. Ima jouse na kilam tha diu na. Lam di. Ipi houbung ni ho manu le no hi. KCC. KCC na. Kuki Christian Church. Abona na in hon an hal hau tam. No. An la su ta. Ka kiva ko, ka kiva ko nau ta na. Chulai khu hi, nangho kholui min chu ipi tai? Haotah Phailen. Chulai hong Haotah Phailen mama na kisa u na. Chulai hong Haotah Phailen mama. Oh. As, genthei tah na hung len doh. School jong ni ka nei na. Chu hi a gel la haosa te hin school ho jong mo man ding chu na. A i val lai khu tha si. As, na kipa um e nu, damsel a na hung potdoh school hong na ga bolpi kit u chapang tam mong mong e na. Na, ahile, anu, abona na chen kim va mo tua hi na, na bon. Tua hi abona ka chen kim lou na. MLA Paolienlal Haokip hin. School tin jong ipi u na. Ka tin ho jong ipi u a. Tua hi aban a pi jong thei thei tin le na. Oh. Hi le na. Tua hi in ijat ho tabang na chen uva nu? In 10 le in ni ho tabang hi ka chen. Apha e. Chen ding a mi ki ngai si. In hoi kibang chet chet na kisah phat chomkhat chu genthei thoh phot diu ta hi lai ipi kisei diam na nu. Ta hi. Haosapu naopa, agam agam lha. Akho jong hi kit lou. Ama hung jam doh hi, gal a. Charlene hi nungah thet tai o, sam toh. Nao, class ijat chan um ham na school hi? Ha? 8 chan um. Oh. Class 8 chan um dan hi. Ahoi thei nau e, gollhang thei nau e, ma e, lekha sim a sim tao. Teacher nu la kisel tan. Ka mu jou tapon. Upai um lou. Class 8, class 8 chan um hi o. School hi. Rerem vang, akho kom chetna mi in mun api a ima het kit lou. Min aneh mang vah ding ta hi. Tua hi. Achai chai in le gam an lahpeh diu. Meitei bol a an bol kit diu. Alin. Ala ta chun kitoh cha ana touna chu hung mau te chong kha. Acha. Teni ipi bol na mo. Mi nungah ho toh keiho earpiece nan mo jin doh. Chuteni, rem dalhau te, cheu te. Ichan chu itan te na. Ichan chu itan te na. Chuba, ana mang pha o, video ichan in nga tau te.